silenciosa, secreta, y despiertan los furores, los goces y esta angustia que enciende lo que toca y engendra en cada cosa una vida sombría. El mundo cede y se desploma como metal al fuego, y entre mis ruinas me levanto, solo, desnudo, despojado, sobre la ruta inmensa del silencio, como un solitario combatiente contra invisibles huestes. Verdad abrasadora, ¿a quién me empujas? No quiero tu verdad, tu insensata pregunta. Aquí esta lucha estéril no es el hombre criatura capaz de contenerte, avidez que solo la sed se sacia. Llama que todos los labios consume, espíritu que no vive en ninguna forma, mas hace arder todas las formas. Sube desde lo más hondo de mí, desde el centro innombrable de mi ser. Despiertas a mi tacto, hielas mi frente, abres mis ojos. Percibo el mundo y te toco, sustancia intocable, unidad de mi alma y de mi cuerpo, y contemplo el combate que combato en mis bodas de tierra. Nublan mis ojos imágenes opuestas, y a las mismas imágenes otras, más profundas, las niegan. Ardiente balbuceo, aguas que anegan una agua más oculta y densa. En su húmeda tiniebla, vida y muerte, quietud y movimiento son lo mismo. Insiste, vencedora, porque tan solo existo porque existes, y mi boca y mi lengua se formaron para decir tan solo tu existencia, y tus secretas sílabas, palabra impalpable y despótica, sustancia de mi alma. Eres tan solo un sueño, pero en ti sueña el mundo, y su mudez habla con tus palabras. Rozo al tocar tu pecho la eléctrica frontera de la vida, la tiniebla de sangre donde pacta la mujer y enamorada, ávida aún de destruir lo que ama y revivir lo que destruye, aún por el mundo impasible y siempre idéntico a sí mismo, porque no se detiene en ninguna forma ni se demora sobre lo que engendra. Llévame, solitaria, llévame entre los sueños, llévame, madre mía, despiértame del todo, hazme soñar